I Catrin Jones o Bwlleli mae cadw'n heini'n hynod o bwysig. Ond ar ôl iddi roi genedigaeth i'w phlentyn cyntaf, fe ddaeth yn anoddach ymarfer yn reolaidd. Dwi'n cofio pan ges i'r merch gynta, mi o'n i'n mynd at y fforddwr yn ei chartra a nes i ddeud, dwi'n mor sori fedra i'm dod heddiw, mae'r babi angen cysgu tan 9, a dyma hi'n deud, pai ti a meiddio gweithio gwmpas y babi, mae'r babi'n gorau gweithio gwmpas chdi. A na i beth anghofio, ac ers hynny, dwi'n mynd ar babis efo fi, bob man. Ar ôl cyfnod, dechreuodd Catrin fynd i sesiynau arbennig ar gyfer rieni gyda phlant ifanc yn y ganolfan hamdden leol. Ers hynny, mae hi yn parhau i fynd i'r gampfa, gan fynd â'i 4 plentyn gyda hi i'r dosbarthiadau ffitrwydd. Dwi dod efo nhw i gyd o pan oedden nhw'n y set babi, set car yn yr ochr, i rwan pan mae geti'r ferch yna 9 oed. Beth yw pwysigrwydd y dosbarthiadau hyn i chi? Fedrai'm egluro pa mor falch ydw i bod fi'n cael dod ar plant efo fi yn feddyliol, yn gorfforol. Dwi'n athrawes sy'n gweithio llawn amser a mae dod i'r canolfan gyda'r nos neu yn y boreau pan o'n i ar gyfnodau mamolaeth. Mae o jyst yn gwneud fi deimlo gymaint gwell, a dwi'n meddwl bod y plant adran cysylltu, mynd efo mam i wneud ymarfer car, mae'n teimlo gymaint gwell wedyn, da. Mae dosbarthiadau ffitrwydd sy'n galluogi rieni newydd i wneud ymarfer corff gyda'i babi yn dod yn fwy poblogaidd. So, pryd ydych chi'n barod? 5 step ymlaen. Yn Ninas Dinlle ar arfordir Gwynedd, mae Cadi Fôn yn arwain sawl sesiwn sy'n canolbwyntio ar helpu mamau ifanc i gadw'n heini ac actif. Un o'r pethau anoddau, dwi'n meddwl, efo bod yn mam newydd ydy sylwi bod gennych chi ddim llawer amser i'ch hunan. Mae'r babi jyst eisiau bod efo chi trwy'r amser, so weithiau mae'n gallu bod yn reit stressful i reid y babi i rywun am gyfnod pryd maen nhw mor fach, so mae gallu gwneud ymarfer efo'r babi yna yn yr carrier neu yn y goed, jyst yn bonus, fatha maen nhw yna chdi na chi, a maen nhw hefyd yn cael gweld yr mama yn symud o pryd maen nhw fach, a maen nhw'n cael yr awyr iach ac symud hefyd i hynna'n. Fel mam prysur a dwi'n gweithio dros yr wythnos o dy llun i di Gwener, dwi'n meddwl yn braf bod yna rwla i ni cael mynd ar nosweithiau, lle dwi'n teimlo'n gyffyrddus i ddod, mae Cadi'n briliant yn ein ni'n teimlo'n gyffyrddus, a hefyd yn pwysio ni mewn ffordd i wneud o'n gorau. Ac i fi, dwi'n teimlo fy hynna'n help mawr efo'n iechyd meddwl, neu siŵr bod fi yn cadw'n heini. Mae jyst rwla ni cael dod, jyst i weithio allan, bod yn teimlo dda amdano'n hynna mewn ffordd. Cam wrth gam felly, mae'n debyg bod y gefnogaeth sydd ar gael i helpu mamau newydd gadw'n heini'n cynyddu.